lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shvngkà wedvng í mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we zúnshì we Gvray mòngkà svng tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø Vkàngpè Yesu Kristu muqlàng kaq jórpùngpv̀ng taqkèní ngángá mì we bóy angni lvbán ni svng gùng bǿshá. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Dvzv́r 1 tut 1 ciq kèní 11 ciq, mòngkà níciq Epesu 1 tut 17 ciq kèní 23 ciq, mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 28 tut 16 ciq kèní 20 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø Vkàngpè Yesu Kristu muqlàng kaq jórpùngpv̀ng taqkèní ngángá mì we bóy svng dvdvm màná wáshì nø dvgùng shvringshì we bóy gø íe. Vkàngpè Yesu Kristu muqlàng kaq ngángá mì we mv̀nggá nø pà lòng í ma dvdvm dvkée. Vkàngpè Yesu Kristu muqlàng kaq svng ngángá mì lòng nø tiq taq angí vtolv́m jórpùngpv̀ng svng kø̀mzøp dø vtoshì lúnlv́m dvpvt íe. Epesu 1 tut 20 ciq. Vní taq nøngmaq dvpvt v́lrà dvgǿalv́m rvt íe. Yohan 14 tut 2 ciq. Vshø̀m taq Vpè Gvray kaq svng nøngmaq dvpvt vjú røt dvbvnglv́m dvpvt íe. Yohan 15 tut 16 ciq. Vbì taq shànshér pvlàcè svng dvzv́ralv́m dvpvt íe. Yohan 14 tut 16 ciq. Vrá nø dvzv́rrì kaq svng dvká mò tvrà Vkàngpè Yesuí nø angò lv̀mboqrì svng dvkv́m rà we dvkv́mkà mvtúrì svng shø̀n yà ngà mòngkà nvng bv̀nlì døngjárì svng shvriò we taq tiq taq namaq èdìv́mnøng nø vsvng dvcì í dv́ngte taqkèní rvcv́ngcè wáshì dèzv́rnøng. Mati 28 tut 19 ciq. Vní taq Vpè angcè pè nvng shànshér pvlàcè bø̀ng taqkèní angmaq svng tìløp èløpmanøng. Mati 28 tut 19 ciq. Vshø̀m taq ngàí namaq svng dvkv́m bǿshà dv́ngte shvngbe angmaqí lvcv̀n lú ngò dø shèngøtnøng. Mati 28 tut 20 ciq. Yalòng nø Vkàngpè Yesu Kristu ang tiq góng taqkèní dvkv́m we mòngkà lvp yà ngì we kàrì íe. Yadang svng dvda mì nø nøngmaq gǿ vrv̀m taqkèní gø Vkàngpè Yesu Kristu lvpkà dvkv́mkàrì svng gadv́ngte cv́n dvgøm nø tvnúng lú nìe ma. Nøngmaq Katolik shvngø̀mré vdùng taq shvngø̀mré rvcv́ngcèrì taqkèní màshá mvdaq màcv̄nshì mvdaq cv̄nshì rà we kv́mnøt tvràrì v̄le. Mòngkà svng mvtushì nø dvrá kàru svng vsvng tiq gǿ lvpat taq cv́n dvgøm nø cv̄nshì rà we bv̀nlì døngjá gvbà vdáì we íe. Yalòng nv̀mlat mvpv́ng svng cv̄nshaqì lòngí tiq taq nøngmaqò rvcv́ngcè vtúng laq yà rì. Vní taq vsvng mvngpùng nvng vtoq vtip vzø̀m vzap mì we tvrà rì. Vshø̀m taq ang dèò kv́mnøt tvrà svng nøt mvcø̀n vdùng yv́ng kèní téwa cíngrà lún weí shvkse wáshì lúne. Vbì taq vjú røt nukngø̀m we dang taq téwa vbúng vtuk dø lúm lúne. Pungwà taq Gvray mòngkà svng dvtut cv̄nshì mvyǿ we nøt v̄le. Vkvt dø shǿn mvlúnshì we jejú ìshøtrì svng vtōshì lúne. Vrá nø vpǿì we pèmè nvmchvng maq Vkàngpè Yesu Kristuí dvkv́m dø tiqdvchá rvcv́ngcè wáshì dvzv́re. Trinity vshø̀m gǿ tiq góng bø̀ng taqkèní tìløp zíòe. Vkàngpè Yesuò dvkv́mkàrì taqkèní shvngøt dvtúe wa we sasvna bv̀nlìí vdùe. Vkvt nøngmaq a lì we cúnshaqì we mònggv̀n yachv̀ng taqø vlíng vpo lùng mvme vl we svng nøngmaqí yv́ng lú nìe, shá lúnshìe. Ang dungcè ku èshø̀n lú ngò dvgvp vsvng rì vhá vlún tvrà nvng cing we bv̀nlì rì taq téwa nøt lúme. Sasvna bv̀nlì rì taq nø nònggùng kùngwà yúm lú ngì. Vkvt dø shǿnshì rvt vháng vlún bv̀nlì rì svng wá mvdaq wa shǿn mvyǿ lòng nø mø̀í. Vkàngpè Yesu Kristuò dvkv́mkà rì svng téwa vbóng vtuk dø tvnúng lúnlv́m dvpvt shvngø̀mré taq vl we nònggùng kùngà svng lv́ngshì we taqø vbóng vtuk dø døngman dø í ràe wa lòng svng mvdø̀ng shǿn mvyǿ dang íe. Yalòng nø shvngø̀mré shvwà vsvng rì shvngbeò bv̀nlì døngjá íe wa lòng svng gø téwa cíng rà lún ràe. Shvngø̀mré bv̀nlì taq dvbáshì taqsórí chaqdvp dvzaqshì rà pà dø werì svng tubø̀m dvbvng rì gø mvme v́lrà we íe. Dø̀ngku vrv̀m taq angpè angmè maqí nø angdèò kv́mnøt lòng svng angcǿ angcèrì kaq svng dvtit tvle zí raqìe. Yalòng gø vkàngpè dvkv́mkà vkàngpè Yesuò tàlv̄n íe. Vkàngpè Yesuí zi we dvkv́mkà kàsvdiq rì. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, vkàngpè Yesu Kristu ang tiq góng taqkèní shø̀n yà ngì èzí yv̀ngshà kàsvdiq nø èyv̀ngnøng rvgaq vleni høqshaq ngà namaq nvng tiqdø v̄llv́m íe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 28 tut 20 ciq, nøngmaq sasvna wàì we bv̀nlì rì svng dètøp lú ngò dvgvp nònggùn lúnshìlv́m rì mvme vl padø nònggùn mvlúnshì we tvrà rì gø mvme v̄le. Sasvna wae wa we taq angdèò bv̀nlì svng wáshì lòng mø̀í. Sasvna angkàng vgo pè í we Yesu Kristuò bv̀nlì svng wáshì lòng íe. Wervt vkàngpè shvrúng lùng svng cíngrà lúnlv́m rvt gvzà vchak we íe. Vkàngpè Yesuí lv̀ngdø̀m taq bv̀nlì døngjá svng shvri we nø rvcv́ngcè wáshì dvzv́rlv́m, tìløp zílv́m, vkàngpè dvkv́mkà rì svng shvngøt dvtú nø cv̀nalv́m yarì íe. Vpǿì we nvmchvng maq, lv̀ngdø̀m dvtømkà taq vkàngpè Yesu Kristu muqlàng kaq svng ngangá mì we boy nø jórpùngbàng dvgùng shvringshì lùng svng vlǿmshaqì we muqlàng móngdàn taqø vkàngpè Yesu Kristu nvng tiqdø vhøm lúnlv́m lùng svng vlǿmrà èzíì lòng íe. Nøngmaqò pvlàcè chutchv́ng tvrà svng vshv́rà nø shvdǿme. Vrá nø nøngmaq gǿ vrv̀mò dvciq lvpat dvgøqshì rà narshì rà chø̀m jingkvp gø muqlàng móngdàn í lùng svng shèdǿ mì we ná lvbán nìgø íe. Èyv̀ngnøng rvgaq mvbìm yabàn lv̀ngdø̀m høq ngà nø kadvgvp gø namaq nvng tiqdø v̄llv́m íe wae. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 28 tut 20 ciq, mòngkà vtashìnøng we gǿ vrv̀m mì vkàngpè gvray mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú ni shvngbe svng oqà. Rvgaq pì gurtóng cv́nshvl we mòngzø̀l lòng mv̀ngmv̀nshìe. Pàrvtø̀shá chá we mvhvlv̀m rì lú mv̀nshì rvt. Mònggv̀n jò tvrá dv́nzø̀ng nø nøngmaq gá tuq mv̀nshì rvt. Nàshv̀n nø shèrìshì nø lvpat angni høm mv̀nshì rvt. O nøngmaq pv̀ngshø̀n cèrì yò angni íe. Gvray mòngkà taq vhøm we jejú angni pè nø kàngpè tuq daqe. Rvgaq pì gurtóng cv́nshvl we mòngzø̀l lòng mv̀ngmv̀nshìe. Pàrvtø̀shá chá we mvhvlv̀m rì lú mv̀nshì rvt. Mònggv̀n jò tvrá dv́nzø̀ng nø nøngmaq gá tuq mv̀nshì rvt. Nàshv̀n nø shèrìshì nø lvpat angni høm mv̀nshì rvt. O nøngmaq pv̀ngshø̀n cèrì yò angni íe. Gvray mòngkà taq vhøm we jejú angni pè nø kàngpè tuq daqe. shachá we mvhø̀lv́m rì lú mvnshì ràì. Mònggv̀n pyo tvrá dv́n svng mø̀nø̀m mvrgá tuq mvnshì ràì. Nà shv̀m lvshè rìshì nø lvpat angni høm mvnshì ràì. O nøngmaq pv̀ng shvcé rì yo angni íe. Gvray mòngkà taq vhøq mèjejú angni pè nø kàngpè tuq ràe. Kàngpè svng caqí nøngmaq pv̀ng yø̀ncé rìe. Kàngpè kà nvmshvt pv̀ng yø̀ncé rìe. Tìgòng tìnøt tìrvp cèrì nøngmaq pv̀ng yø̀ncé rìe. Tìgòng tìnøt tìrvp cèrì nøngmaq pv̀ng yø̀ncé rìe. Vkvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngø̀mré rì shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt Holy Childhood cv̀mré rì nvng vnvm chvngmaq dvpvt wurgáng mvdv̀m Vkàngpè Yesu shø̀n we kà shvngøt long svng dvtit tvlelv́m íe. Tiq, pèá angmaq mvrà èchutnàò pàwálv́m wa nìnø angmaqí wàò lòng svng angmaqí mvsháò wae. Luka 23 tut 34 ciq. Vní, ngàí nà svng jø̀ngjǿng v̄lvt nìni nà nø ngà nvng tiqdø Paradisu yv́ng v̄llv́mshìe a lò we. Luka 23 tut 43 ciq. Vshø̀m tut angí angmè svng svmaré mèá èyv̀ngò nøcè pè a lò we. Yohan 19 tut 26 ciq. Vbì, ngà Gvrayá, ngà Gvrayá, pàwá ngà svng èlv̀ngàe. Mati 27 tut 46 ciq. Pungwà, ngà tì bálè wae. Yohan 19 tut 28 ciq. Vchuq dv́ng bǿngà wae. Yohan 19 tut 30 ciq. Vpèá ngà pvlacè nø nà wur taq tvlíngshø̀nge. Luka 23 tut 46 ciq. Vkàngpè Gvray dvshà mvhøt vhú mò pungwà dv́ng. Tiq, Vkàngpè Yesuò vnvng svng kúmlv́m rvt Pilat yv́ng røtnò gø nø Arimathea pè Yosep íe. Vní, Vkàngpè vnvng svng kúmlv́m dvpvt lúngdùng dvgv̀m vlu zíò gø gø Arimathea pè Yosep nì íe. Vshø̀m, Vkàngpè Yesu gønshaq dvbúmshì we shìgùng nø Kalwari shìgùng íe. Pungwà, Vkàngpè Yesu muqlàng svng rvlangá mì mèpvng 10 ni høq vtnà ni taq shànshér pvlàcè laqshì dvzvr daqà. Gvray mòngkà dvtit tvle we tø̄ taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø long laq tuq daq. Shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rong shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Mvshø̀ng we rvmè tiq nvng tvpwang vle wvng rì kø̀m rvgaq, vdè pv̀n rvwàng mvt wvng rì, o mòng ye, svng u pvng gong shà rì, mvyú rvng tong mvr we, mòng ye. Dvgø̀lv́m shìgòng lv́ngpv́ng, jø̀ngdv́ng wá kv́ng tiq vyø̀ mòng, dèpv̀n rvwàng lòng mì rì, vl mòng ye, 11 mèshaq vhòshì, shø̀ngwvt nvpurì dv̀n, zø̀ng mòng ye. Kv́ng tiq rvmè shìgùng rì lv̀ngpv̀ng, shvrú tvnøn shø̀ngrì yòmóng íe. Krvng tiq chv̀ng rvmè bv̀nlì yv́ng vl daq dø, tiq nø tiq wvng wáshàì nøngmaq Rvwàng rì, muqhøm nvnggùn lá ngì hang lv́m tvrà yèrì. Vsvng wàò we bv̀nlì rì nø cun dv́ngshì, dvdvm gvrø̀ngshì, Gvray wàò we bv̀nlì rì nø cun mvdv́ngshì, dvdvm mvrø̀ngshì, oh, oh. Gvray èzø̀ng we ìshøt rì nø rø mvzv́nshì, vrū gø mvtø̄mshì, ngà rvng we í dv́ngte shvngbe shá we, oh, vlì mè Gvray ìshøt rì. Vle amì rvtø̀ rì svng dvdvm mòke, rá èwàlv́m mv̀ng kø̀mzø̀m mè. Ngà lvpat taq shvring lv́m tiq gø wa íe, shvring è ngà ò Gvray. Vsvng wàò we bv̀nlì rì nø cun dv́ngshì, dvdvm gvrø̀nshì, Gvray wàò we bv̀nlì rì nø cun mvdv́ngshì, dvdvm mvrø̀nshì, oh, oh. Gvray èzø̀ng we ìshøt rì nø rø mvzv́nshì, vrū gø mvtø̄mshì, ngà rvng we í dv́ngte shvngbe shá.